広瀬通り、万水通り角、白松がもなか向かい、オバール仙台ビル3階にございます。Passengers heading for the Sendai Chamber of Commerce and Industry should be